Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·o na·simang nienga R Morong TV YouTube channel-ko. Iano na·simangna an·chingni A·chik a·songoni saksa comedian singer ua da·oba git gitalko taritaiaha, indake uni git gitalara maidakgipa ong·achim da·o skanggipa hai an·ching knae ra·angna. Maina chel·achi petrol koros botnari. Reai namo Chandisilachi. Amuri. Na·tokna pisakoba ra·bajolgen we·tepe cha·na. Je video-ko na·simang nikangahachim, ua video-o je gitko na·simang knangna gita man·achim, uan sani git ong·a na·simang ma·siengnaba gnang, ian mija minio viral ong·anggipa Mengo Bima ia gitko ring·gipa singer brother DT Junsini git ong·a. Andake ua full music video-ko da·o re·baenggipa April-ni 1 tariko uni YouTube channel, DT Junsi YouTube channel-o chu·gimik video-ko upload ka·atgen ine angna uiataniko on·ataha aro uako na·simangna share ka·atchina gita ua mol·molaniko dakataha. Uni gimin na·simangna anga iano share ka·na gita ia video-ko ra·baha. Na·simang uni YouTube channel-ko nikkujagenchim ong·ode ia description box-o anga link-ko on·atman·aha. Ua link-ko sikdepenba na·simang uni YouTube channel-ko nina gita man·gen. Aro uni YouTube channel-ko subscribe ka·e na·simang donatbo, jedakode ia gitalgipa gitko ua chu·gimik upload ka·atao na·simang skanggipa ong·e niksona gita man·gen. Da·alni video-de iasan, ia andake dingtang dingtang video-rangko na·simang niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangbo. Na·simang angni channel-ni through maiba nangchongmotgipa kobor ba kattarangko sokatna sikgenchim ong·ode, ia screen-o on·enggipa angni WhatsApp number-ona na·simang ta·rake watatna gita man·gen. Sakantikon mitela.